Jotono sari kaham, tai belai kheno hambai maro chini media takhuk chwngno. Chwng tini kaisa belai khe nangkuk tongmani bagwi norokni bisingtwi kaisa kok kwcharnani bagwi chwng ma kuthumlaikha oro. Bishes khlai chwng tini 19 tarik March 2022 ni salo kaisa social media ni bisingtwi khe je kaisa incident wngmani no nugwi nai chwng tongwi maliya, chwng abono kitingwi no kaisa chini khuk khengna bagwi chwng oro ma kuthumlaikha. Bishes khlai chwng tini a je social media ni bisingtwi khe chwng je nukmani je Birmohon Village Committee ni bisingo Mokam kamio kaisa bodol, jeto naki TPF hinwi chwng saimano, TPF ni kaisa meeting khlaina thanglai tini o, sabo bai jani eba borokni bisingo no abo hai khe ur pati lainai, je bhabe a jaga o kisa misa je incident wngmani no nugwi, aboni uklogo je borokni khoroksa Vice President hinwi khoroksa Amitabh Debbarma hinwi je kok silchamani, bishes khlai chini bubagrano tai chini YTF ni President chini borom gwnang Runel Debbarma ni upore jeba khe borok attack khlaikha kokni bisingtwi khe, a jaga o chwng srai srai nukha je borok je silchamani kok hwnkhe a je borokni incident wngmani abo naki bubagra ni dagimung bai eba chini YTF ni President borom gwnang Runel Debbarma ni dagimung bai Tipra Mothani kormirok je naki borokni uklogo, borokni sakao attack khlaimani ba choprokmani borok omo hai khe kok silchakha. Chwng abono totally chwng abono gosina hari maya, abono chwng belai khe selengo. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe abo chwng srai srai chwng saimano abo borok dol kiching dol wnglaimani se. A jagao chwng srai srai khe saimankha je borok je dol kaisa wngmani aboni pisone tamo karon tong, abono chwng cherwi nailaimani uklogo, swnglaimani uklogo chwng abono saimankha je borok je khwnani salo kaisa BJP o borok join khlainani bagwi borok thangna nai tongmani. Jara soi soi, jara TPF kwcham khlainairok, jara naki TPF ni ideology, NRC eba illegal migrants rokno borok o jagani borok kiphilwi rohornani a je slogan no twinai je borok puilani simi jara khlainairok, borok a ideology no naharwi borok tini je him phaimani, tini borok a ideology no jara bachai tongnairok, borokno abo jara khwnani salo jara BJP join khlaina hinwi sanairok, je khwnani salo join khlaina bagwi jara meeting phainairokni uporo borok dol kiching dolno amo hai khe borok chajaklaiya wngwi, gothoklaiya wngwi nai, abo hai khe choproklai hwnwi chwng kisa koktwma mankha. Tini abono se borok kwrwi kwrwi chini je bubagra, chini je bubagrano borok omo hai khe majra bermani, abo borok rosai mana hanai, tai je chini bo YTF ni President Runel Debbarma ni uklogo je bebak khe borok kok silchamani abono borok rosai mana hanai. Wngya hwnkhe chwng agami dino aboni evidence chwng sanwi borokni against o chwng YTF chwng abono chwng selengmani bisingtwi khe chwng kaisa choba khlainai. Tai chwng saimano je abo hai khe je borok khlaimani pisine o kaisano karon chwng saimankha, ageo chwng je chini borom gwnangjwk Patal Kanya ni je naharmung tongmani, abono chwng bo salsa belai kheno gosi naharmani, ba chwng abo kubui kubui no dophani bagwi no bo khlai tongkha hinwi chwng bwkha bising bising uansuk tongmani. Phiya ba jora se kok sao hwnwi samani hai kheno tini o srai srai nukjakha je bini abo kusu abo thokai, borokno sudu thokainai, bo bini sak sakni rang puisa ajinani bagwi wngya khe ba bo bwskangni salo kaisa swk bini je achukthairok sanmani abo hai khe chwng srai srai nukjakmani abo hai khe chwng nukjago. Abono se tini borok jeba khe borok chini uporo borok attack khlaikha kok bai khe, abono chwng kisa phano gosi naharwi maya. Tamoni bagwi hwnkhe kubui kubui no Tipra Motharok TPF ni uklogo aswkno chwng selengwi tong hwnkhe, aswkno chwng borokno jolwi tong hwnkhe, je thangnai Khumulwngo je 16 tarik January o je bung kaisa program khlaina phaiphuru o norok srai srai nukha na a salo bo je borok pre-plan khlainai Khumulwng hai jaga o borok meeting khlainani phaiphuru o borok jeba khe yago da godal twi phainai, jeba khe chini borokni upor borok akromon khlaikha. Even chini borok khoroksa bokhorok phatwinai belai khe serious condition o thangsoikha. Tumungno a dino bubagra tori gori khlainai Khumulwng phai sokpaiya hwnkhe tamo wngkha mo chini Tiprasa rok khe. Belai khe uanamasingcha norok teibo nukha na a sal rogo chini kwbangma cricket thwng tongnai rok, kwbangma amo hai khe bike aro je berwi tongjak tong kosom borok ni borok jeba khe attack khlaikha. Abo borok totally pre-plan khlainai borok a jaga phaimani chwng amo hai khe swrai swrai nugo. Ar tumungno a dino bubagra jodi phaiya hwnkhe tamo wngkhamu abo belai khe uanamasingcha. Ar bubagra phaimani uklogo jeba khe borok bubagrano hanang pinang khlaikha, jeba khe borok daga chopa khlaikha, amo bai swrai swrai nugo. Tini khoroksa chini hani bubagrano se borok aswk khlai hwnkhe, tini bubagrano rwktharwi jara bono hamjagwi bini samung khlai tongnai, borokno khe borok butharwi se khikamo, abo ekdom proman nukjago. Aboni bagwi ang tini sana muchungo, Tipra Motha kunu dino phano amo hai samung sitra tangnairokno chwng kunu dino phano amo hai khe chwng encourage khlaiya. Abo totally je borok sai tongma totally false, abono borok rosai mana hanai. Ar bwskangni je chini naharmung, abo to norok jotono saimano. Tipra Mothani naharmung khe obono chwng kunu party no chwng naisikya, chwng joto Tiprasa no chwng thansa, a thansani slogan bai se chwng joto borokno thansani mario se phainani bagwi chwng jotono kobogwi tongo. Chwng tumungno soi soi TPF ni borokno chwng jodi akromon khlaina hwnkhe chwng tinibo khlaimano, khwnabo khlaimano. Tamoni bagwi chwng saimano sara Tripura boni bwswk 1200 ni bisi borok kaglak. Tini borokno chwng jodino kubui kubuino borokno chwng attack khlainani hwnkhe chwng tini srapsa bo nangya chwng, chwng sara chini Tripura ni youth rok jodino bachakha hwnkhe no borok tini no koborwi ma thango. Phiyaba chwng abo naiya. Chwng joto Tiprasa, chwng joto kungthai bara, chwng Kokborok, chwng je joto, chwng Tiprasa rok chwng thansa wngna nango. Abo se chini naharmung, abo se chini bubagra naharmung. Aboni bagwi chwng chwrai chwrai saimankha sabo thansa no kebeng tong, sabo thansa ni lama no busu hai khe bachai tong. Tiprasa rok tabuk joto saimanbaikha twrwk twrwk. Tei abo hai kheno ang sanani muchungo. Tini norok media ni bisingtwi khe obono chwng kwchana muchungo. Phaidi takhuk chwng, chwng tabukle kubuino mankha, kubuino sikha. Tabuk omo hai jara thokaiwi je sak sakni bektini kahamni bagwi simi, rang puisani bagwi simi, seat ni bagwi simi, MP, MLA, montri chanani bagwi simi jara him tongnairok, amo hai borokno chwng siniwi, amo hai borokni yakni chwng twrwk twrwk khe usulwi phaidi chini bubagrani thani norok thansa ni je mario norok phaibaidi. Tai omo hai kheno chwng agami dino chini kaisa chini je naharmung je Greater Tipraland abo chwng tei bisi lerglak chwng tongmano sara Tripura ni Tiprasa rok jodi thansa wngwi chwng ekta khorang bai no chwng jodi no Greater Tipraland jodi demand khlai khe chwng bisas tongo je chini bubagra rok chwngno bar bar sai tongo bubagra ni bisingtwi abo sombhob wngnai. Moni bagwi ang paithago obono sanani muchungo, je chini uklogo ba chini bubagrani uklogo, ang haino hai sana muchungo abo jara sai tongnai chini takhuk Amitabh, ang nono koinani muchungo, nwng a je kok samani abono without proof, nwng abo hai khe samani abo nini belai khe bul, abono nwng rosai mana hanai wngya hwnkhe agami dino chini YTF rok siring tonglak, abo tini o chini media rokni bisingtwi khe norok thani kok kwchana muchungo. Hambai.